E tupu ana te muhumuhu i te rāngai mātauranga. Me te aha, e kī taikaha atu ana rātou ki te kāwanatanga kia tīmata te kāwanatanga nei ki te whakangao pūtea, whakangao whakaaro hoki ki te hunga e pupuri ana i te mauri ora o ō tātou kura, arā ki ngā kaiāwhina me ngā kaiako tautoko i te reo Māori. He ruarua noa iho hoki ngā rā kātahi tātou ka rongo he aha ngā kōiriiri o te tahua pūtea mō tēnei tau nei. Kia ahatia, kua tae tonu atu ngā pou o te rāngai mātauranga me ngā whānau ki te kūaha tonu o te Minita i ngā take mātauranga kia rongo tonu ai ia i tō rātou muhumuhutanga. Kei a Te Ōkiwa McLean ngā whakamārama. I waho i te tari ā-rohe o Erica Stanford rongohia ai te wairua pōnānā me te āki nui ki te Minita. Ki te tū mō te whawhai mō ngā kaiāwhina me ngā pūtea hei āwhina. Aua atu i te 22,000 ngā tāngata kua waitohu i te reta ōkawa e whakahau ana i te Minita kia kaha ake te whakangao pūtea rawa hoki ki ngā kaiāwhina Mātua rā ngā mea kei roto i te miro mātauranga Māori. Kare anō te te Kāwana, te Tari o te Mātauranga i te aro mai. Nā reira, he aha tā tātou mahi tuatahi? Koia pū ko ngā hāpai ō ki muri, arā ngā kaiāwhina, ngā kaiārahi i te reo, te hunga tiaki i ngā whare pukapuka me ngā kaitiaki hangarau. E taraweku nei ki tā te Kāwana whakakore totoā nei I ngā arotakenga utu taurite, mana taurite hoki. He mahi nui tā mātou hei kaiāwhina, ā, mai kore ko mātou kare taea ngā kaiako ki te tutuki i wā rātou mahi. Ā, ko tā mātou mahi hei, hei ārahi, hei āwhina i ngā mahi kare taea ngā kaiako. Ināianei e tūtakarerewa ana rātou mō te tahua pūtea a te kāwanatanga a tērā wiki. Otirā te āki nui o te rāngai kia aronuitia ngā kura Māori, kia whakamanatia he kaiāwhina ki ia akomanga. Kua roa nei ā tātou kaiārahi te reo i roto i ngā kura maha, kua roa nei ngā kaiāwhina e e whawhai ana kia mana taurite ai ō rātou mahi. Kīhai te Minita i wātea kia uiuitia engari hei tāna, ka rewa tōna pōtae ki ngā mahi a ngā kaiāwhina. Heoi e kore ia e tūtaki kanohi ki te kanohi mō ngā take utu, i te mea hei tāna, he take kē tērā hei whakatau mō te tāhuhu o te mātauranga, ngā uepu, me te kawa mataaho. Mei kore ko rātou, kua kore tātou e ako, ā, ki ngā akoranga e ako nei tātou. He raru nui tērā. Ā, i runga i tērā, ā, ko te mana taurite tērā kua kapohia e te ringa a te Pākehā i tērā wiki. E te Minita, ehara mātou i konei ki te whawhai i a koe, kei te whawhai mātou mō ngā tauira, mō ngā anamata, mō tā mātou pēpi mokopuna. Ka mutu he tatari kau noa kia pāhotia te tahua pūtea, me kore noa e tutuki tā rātou i tūmanako ai. Te Okiwa McLean, Te Karere.